Okay, naimbag nga malam karatoy namin. 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 4. Iso da ito di ko na ito yung Ebanghelyo na inkasaba ni Apostle Paul ijay lugar iti Corinto. Kahit kuna na to'y, moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preach unto you, which also ye have received, and wherein ye stand, by which also ye are saved, if ye keep in memory what I preach unto you, unless ye have believed in vain. Bagbaga na to'y, nga ni Apostle Paul, kahit kuna na, kinasabaan na, dagito'y da kakabsat na dajay Corinto, kahit kuna na nga dagito'y dajay Ebanghelyo nga, hinawat da, kanda ito yung Ebanghelyo nga adda nga intakder da, dagito'y da kakabsat ijay Corinto. So the book of Corinthians, kahit na insurat ni Apostle Paul, kadagiti da taga Corinto nga naisalakan, nga inmawat kini so Kristo kas manubot mga isalakan da. Kahit kuna na dito'y verse 2, kuna nato nga by which also ye are saved. So nga makita dito, kuna na ito nga dito'y gayam nga Ebanghelyo, iso dito'y jay nakaisalakanan iyo. Nya? Iso dito jay nakaisalakanan nyo. So nga makita ito jay kakapsat na jay word save, kuna na jay kat past tense. Data nga save, ngayon baga na jay uno pan nakaisalakan, kat data nga pan nakaisalakan, kat haan nga saving. Uno getting to save, na kuna na jay. Kuna na jay nga save as in past tense, kuna na ijay nga naisalakan, nanalpas data nga pan nakaisalakan. Data ti mga ibaga nga ti pan nakaisalakan nga awatan ti maysa nga mamati kini Kristo Jesus. Akas manubot mga isalakan na, ket naaramid nga pan nakaisalakan, nalpas nga pan nakaisalakan, ket naan nga mapukaw dayta nga pan nakaisalakan. Okay, kuna na 1 Corinthians chapter 15, kuna na ditoy, ije verse 3, for I delivered unto you first of all that which I also received. So ni Apostle Paul, kuna na ditoy nga dahito yung matlangin kas kasabana, kadagitoy da kakabsat ijay Corinto, ket dahito ket inawat na. Yeah? No, so dagita ti may isang saludsod, kasano nga tanga inawat ni Apostle Paul, ni Apostol Pablo, dahito ko na tayo ito nga Ebanghelyo na inkasabana dito 1 Corinthians. Okay, kakabsat ko na natoy, kita nyo ka dito, kuna na dito how that Christ died for our sins. Kuna na dito according to the scriptures, kuna naman in verse 4, and that he was buried, and that he rose again the third day according to the scriptures. So may bagbaga na dito kakapsat nga dati nga Ebanghelyo gayam, kat na dahito iso dahito din na aramidan ni Iso Kristo ijay cross Kalbaryo. Nga iso na kat in ted na tibagina nga matay para kadagiti basbasol tayo, iso ko na nga for our sins. Okay? So para kadagiti basbasol tayo. Ket kuna na jay according to the scriptures, okay? Na isurat dahito iti Biblia, mangipanpanagnet nga ni Hesus Kristo la ang iso tinapan iti cross Calvario nga nang ited itibagi na nga matay para itibasbaso tayo, ket hanggang naglipas ijay iti Ebanghelyo, ket kuna na dito nga and that he was buried. Naipunpon niya po Hesus, ket kuna na ijay nga idinaipunpon iso na kadagiti do mga pasat iti Biblia na pan iso na ijay impierno. Ket ijay impierno at ijay idi dati ko nato nga lugar nga paraiso. Kung ijay paraiso, ket iso na ijay kakabsat, ket napan ijay paraiso, nya? Napan ijay impierno, nagkasabay ijay, kadagito da naibalo ijay, nga karkararwa. Ket kuna na ijay, nga nagkasabay iso na ijay. Okay? Kasabana iti dumteng, nga labingit nga mapasamak, kadagito da napan ijay impierno. Kahit idibinmangon iso na after 3 days and 3 nights, kahit inawit na dagito ida nga adda ijay paraiso, kat impan na ijay langit. Kahit kuna na ijay nagungar iso na idi may katanlungan daw. Iso da ito iti mangited itinamnama kadagito ida mamati agtalag kini Hesus Kristo kas manupot mangisalakan da nga adda itinamnama iti panagungar. No nga nagungar ni Hesus Kristo iti tanem, no nga nagungar iso na iti patay, haan tayo mat nga ron nga magungar, haan tayo nga mapagungar nga datayo nga matmatay ka po iti basol. So, diyaman tayo, tati naaramidan ni Hesus Kristo jay cross Calvario, ket kuna na ijay nga umanay dayta, nga no patyen, talken ti maysa nga tao jay naaramidan ni Kristo Jesus ijay cross Calvario, mangted dayta iti pan nakaisalakan iti maysa nga managbasol.
ket idi March 30, 2008. So dayta iti testimonyo nga naawatak iti mensahe iti Ebanghelyo ket idi nagawidak ijay iti boarding house me ket nagdumuga nagkararagak ket kuna nga apo kayat ko ti maisalakan agyamanak ta idi 2,000 years ago gayam ket adda kagan nga inkarom iti basol ko tapno iti kasta no mamati king kaket may kanak iti pan nakaisalakan. So agyamanak kasta kapsat iti bagana daytoy 1 Corinthians chapter 15 na kunana toy nga masapol nga ti maysa nga tao ket awaten na iti Ebanghelyo. So ti panangawat Ebanghelyo ket panangawat ijay panangawat panagdalag ijay na aramidan ni Kristo Jesus ijay cross Calvario para kinkwana nga mismo. So mga kapsat, kitaan tayo ta hantay nga maanlinaw kadagiti anyaman nga suro no di masapol nga talkem ni Kristo Jesus kas manumpot mangisalakan mo. Hantang agtalag ti relihiyon, hantang agtalag iti tradisyon, hantang agtalag iti anyaman nga suro no di ti object iti pannakaisalakan mo, pannakaugas ti basol mo ket dayjay panang patim dayjay na aramidan ni Kristo Jesus ijay cross Calvario para kinka ket umanay dayta. Kunana di book of Ephesians chapter 1 iti verse 13, kunana ijay nga idi tinalagdan ni Kristo Jesus ket kunana ijay nga na-seal isuda ijay Holy Spirit. Isu nga iti may sangag talag kini Hesus Kristo kas manupot mangisalakan na adda ti Santo Espiritu nga mang-seal ijay bagi daytoy nga namati ket dayta nga sealing ti Holy Spirit ket inggana iti patigmaan nga inggana dumteng dagiti panang-aral ni Apo Hesus kadagiti namati ken kuana. Okay? Diyaman tayo ket kasta iti kayat ko nga mai-share kada kayo tata ket patyen nyo talken nyo kumati na aramidan ni Hesus Kristo ijay cross Calvario para iti basbasol mo tapno iti kasta ket hangkang mapan iti pan nakakondenar iti impyerno. Agyamanak ket daytoy kapsat la iti adda nga na i-share ko tatta kada tayo na imbagnal daw.